I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Helo, noswaitha a chroeso I haglediad rhif 26. Hwp indeed, hwp. Diolch yn fawr, Bryn, wyt ti wastad mor fywiog ar gychwyn y rhaglen. Teilio off erbyn y diwedd ychydig, ond, llyn ni fyw fo hynna. Sean and C ma eto hefo Bryn Salisbury. Hello! Yes, hello! Hello! Hello, Carnarvon. How are we? Diolch windy. Rather windy, inside and out. Diolch I chi am wrando ar haglediad rhif 26. Diolch am groesawu ni. Yr un oedden ni fod i recordio yn haglediad. Rhif 26 wedi penslo lawr yn dyddiadur fel yr haglediad byw o hacio'r iaith. Ond fel sylwch chi, yn eitha suspiciously, dydy hwn ddim yn fyw nac o hacio'r iaith. Gan y nathon ni tri, gan bod ni'n byw mor bell o unrhyw le call fel Aberystwyth, fethu ddod I yr hacio'r iaith. Sef prif uchafbwynt ein blwyddyn ni. Bach yn annoying, achos ydyn ni'n sound yn tai. Oherwydd yr eira gedon. Bryn, lle ydych ti'n sound? Oedd y ti'n sound yn Landan? O'n i'n London Town. A Iestyn? Mi o'n I yn sound yn Gardd Fôn yn Felin Heli yn y fad a bita curry yn fyna. Siom a Gwai. Difrifol. Oedd hi'n nightmare. Oedd hi'n nightmare. O'n y berig o'n amredig allan o cwrw unrhyw funud oedd. Ie, oedd y tanker methu Nes I glwad rumours, so nes I fynd i'r fyny yn adra am 10. Da iawn wir. Call iawn. Ond, dych chi wrandawyr yn lwcus iawn gan bod Gareth Morlais wedi dod fel gwestai ni, a fe gen I ni cyfweliad hefo fo nes ymlaen yn yr haglediad. Fi oedd o yn yr hackathon yn ein hyfryd llyfrgell genedlaethol ar y dydd Gwener, ac yna wedyn yn gynhadledd hacio'r iaith. Dwi wedi sylwi rhywbeth efo hacio'r iaith. Mae'na batrwm yn dechrau ymddangos. So, I reid chi doth I hacio'r iaith gynta, Nethon ni creu yr digwyddiad hacio'r iaith, a dal ag yr noson cyn yr haglediad, oedd un o'r nosweithi mwyaf oer sydd wedi bod ers acha. Dwi'n cofio. Ydw. Wedyn, bob blwyddyn ers hynny wedyn, oedd o'n iawn. Da ni newid lleoliad. Dun. A mae eira... So dwi'n recnio mae'r o wan ymlaen, fydd y tywydd yn berffaith o gyfer hacio'r iaith. Wel, y gobaith ydy bod y llyfrgell yn hapus I dderbyn I nôl. Dwi'n siŵr fyddan nhw. Wel, mi fydd... Wirionol, chos ar o'r gweithio o'r boes ma, maen nhw'n hyfryd y bobl, a da ni'n rili ddiolchgar bod nhw wedi cynnig roed lle ar gyfer hacio'r iaith. Da ni siomedig dros ben bod oedden ni wedi methu dod, a bod gyn gymaint o bobl wedi gorfod tynnu nôl. Ond mi fydd Gareth yn siarad am be ddigwyddodd yna I chi chydig bach nes mlaen, ond am rwan, mae gennym ni'n bwydlen arferol o fwydro, trafod pethau scary ar y we, a cwbl o bethau sydd yn hwyl, a cwbl o bethau sydd yn eitha amwys, ond nes ymlaen gwch chi glywed am rheina. Yn gynta, cwbl o straeon newyddion cyn I ni wrando ar Gareth. Bryn, ti wedi dod â Facebook graph search in sylw ni. Be sy'n digwydd efo hwnna? Wel, so, mae Facebook yn amlwg efo toman o wybodaeth. Da ni gyd I bwydo gwybodaeth mewn i'r system yma, ag ni cael cysylltu o ffrindiau, cael darganfod pethau newydd da ni licio, a i'r cwmni yn gallu gwerthu mwy o bethau iddyn ni. So, mae Facebook wedi cymryd y data yna I gyd, a wedi creu ffordd newydd o chwilio trwy y gwybodaeth mae'n gyd. So, ys chi'n meddwl, fel da chi'n creu rhwydwaith ar gwefan cymdeithasol, mae'n creu be mae'n o'r social graph, sef y cysylltiad rhwng ni fel pobl. So,
os dwi wan yn deud ar Facebook fi bod fi'n licio'r haglediad, ma rhywun arall o'n Gaerdydd yn deud, ma nhw'n licio'r haglediad, ma rhywun Aberystwyth yn deud bod nhw'n licio'r haglediad. Mae'r Facebook wan yn gallu cysylltu y pobl yna at ei gilydd. Be mae'n hefyd gallu neud ydy creu cysylltiadau rhwng pethau, rhwng gwahanol pethau. So, fi chwilio am ffrindiau o ffrindiau sydd yn licio Aberystwyth. Neu ffrindiau o ffrindiau sydd licio sydd wedi bod i ryw bwyty neu ryw westy. A mae'n rhoi gallu iddyn ni gweld lot o bethau diddorol amdan y ffordd mae pobl yn mynd o gwmpas i bywydau nhw ag dod i ddallt a cael pobl i roid so os dwi eisiau ffidio allan bwyty lle mae Sioned wedi bod i, hwnnw'n dweud pa fwytau mae Sioned yn licio. A mae'n gallu restr, reit, dwi'n meddwl Sioned efo dewis da o bwyd, so na i rhaid i lle mae Sioned wedi bod i. Ysdi Sioned digon gwirion i roi pob peth ar Facebook. Ie, di peth. Yr peth pwysig mae Facebook yn really pwysleisio di, sy'n neb yn gallu gweld mwy o wybodaeth oedden nhw'n gallu gweld o blaen. Mae'n union rhy fath o yr unig gwybodaeth ar gael, jyst bod o ar gael mewn ffordd chydig bach yn haws. Ydy, mae o'n cysylltu hefo gwybodaeth arall yn fwy. So yn amlwg mae hyn wedi cadlu pobl edrych mewn fwy o fanylder ar be yn union maen nhw'n rhannu ar Facebook. So fel yr arfer yn yr achosion yma, maen nhw wedi creu Tumblr ar gyfer y peth. So wedi creu lot o pobl yn chwilio ar graff a cael gwybodaeth reit diddorol. So, un o'r rei mwyn wedi dweud ydy y siampl mwyn wedi dweud ydy Mothers of Jews who like bacon. So, maen nhw'n wedi chwilio bobl sydd yn Iddewig a hefyd dweud bod ar Facebook bod nhw'n hoffi bacon. Lle mae'n arall? Mae'r married people who like prostitutes. Be sy'n well beth ydy, fyddwch chi estynu'r chwilio yna i chwilio am rhestr o pobl mwyn wedi prodi hi. Mae'n un yma current Tesco employees who like horses. Current employees of people who like racism. Current employers of people who like racism. So chi dynnu restr o pobl i fyny, restr o enw o pobl sydd yn gweithio'r cwmni yma sydd dweud bod nhw'n licio bod yn hiliol. So mae hwn yn rhywbeth sydd yn mynd i roi dychryn i bobl sydd heb security settings iawn. Neu dydy bobl sydd rhy stupid i beidio ffigro hyn. Sorry. Ddim yn safi i guddio ffaith bod nhw'n licio bach o racism. Dylen nhw gael dychryn, ti'n meddwl? Wel, ydiwr. So, yn amlwg mwyn yn cael pobl i feddwl mwy amdan be yn union maen nhw'n actually roed ar ei Facebook ac meddwl mwy ar symud. So, mae o'n newid i ryw radd ar ffordd mae pobl yn hoffi pethau eich ar Facebook. So, yn amlwg, mae bod ryw deud bod yna stori trist mynd i fyny ar Facebook o pobl deud, reit, mae hwn yn stori o reidrwydd yn licio'r stori ond mae nhw'n meddwl bod o'n stori werth darllen. Mae hwnna eich mynd i cael rhyw fath o effaith drwg ar symud o dangos i fyny ar Wel, peth, un arall o'r searches ar y Tumblr ma, sef actual Facebook graph searches.tumblr.com. Un arall ydi fel single women who live nearby and who are interested in men and getting drunk. A mae'r stuff ma jyst yn mynd yn eitha terrifying yn ddiwedd. Ac fe o'n yn amlwg, da ni wedi dod i ddallt mwy ar sut mae hwn yn mynd i gael effaith ar sut mae pobl yn defnyddio Facebook yn yr misodd ar misodd nesa. Ond eto, be mae hwn ydi roi trio Facebook really trio cael mewn i'r farchnad o actually
neu chwilio, chos chwilio ar pethau fatha ffordd symudol ac ar y we mynd i fod yn rhywbeth mwy pwysig yn yr blynyddoedd nesaf, di'r ffaith bod nhw'n gallu chwilio am gwybodaeth sy'n berthnasol i beth ydych chi'n neud. So, os dwi eisiau chwilio am lle dwi'n di fita, so dwi'n chi deud i Google, dwi eisiau roi fita, mae'n gallu edrych trwy profile fi a deud, mae'n licio hein, mae ffrindiau fel licio hein, mae'n siarad yn aml efo'r ffrind yma, felly mae'n mwy ffrind efo'r person yna, felly dyma fo, bwyty yma di'r bwyty gorau i fynd i. Ac bod ni, i ryw radd bod Google neu Facebook yn neud yn meddwl drosto ni, bod ni'n gorfod ista rownd am hanner awr yn deud, lle ddim di fwyd heno, dwi'n mwyn gwybod, lle ti eisiau fwyd, dwi'n mwyn gwybod. Dwi'n gofyn i Google, mae Google deud, dos i fan ma'n bwyd. Just Google efo. Great. Ydy hwn, dwi'n mwyn gwybod Iestyn, os wyt ti dwi'n mwyn gwybod faint o fan wyt ti o Facebook a stuff, ddim lot o be dwi'n cofio. Ydy hwn yn rhywbeth i fod yn ofnus ohono fo, neu'n rhywbeth fydd yn rili ddefnyddiol? Wel, dwi'n meddwl i bobl sydd yn defnyddio Facebook, fydd o'n gellu fod yn hynod o ddefnyddiol, ond fod faint o hawdd fydio i Facebook i greu fatha offshoot website wrth ddefnyddio hwn, oherwydd bod gymaint o bobl yn defnyddio fo, faint o gwybodaeth maen nhw'n reid i fewn iddo fo, faint o hawdd ydi Facebook creu dating website, oh my god. Just wrth defnyddio'r gwybodaeth na i gyd, and then we found a perfect match for you. Wel, be nhw'n gallu... Chos mae lot o bobl yn adeiladu, mae'n trio cadw pobl o fiewn i system nhw, dweud bod chi'n yn consumio'r we trwy Facebook. Lle mae rhywun fatha Google eich yn trio nid o bod o'n just dod ar gwybodaeth i gyd i'r eich a gallu gyrru lle iawn. Hynna di'n o'r pethau... Mae'r ddau model enfawr gwahanol yn dydio. A mae'n dod yn diddorol gen i weld be fydd yr ffordd gorau. Y pwynt sgynna i di na Facebook neith ennill, just oherwydd fod o'n nid yn mor hawdd i bobl aros o fewn yr ecosystem. Sydd da ni'n dyn nôl i'r ffordd oedden ni pan oedd pobl fel AOL. Wel, yn union, sbiwch be gwyddoedd i AOL. A dwi'n gweld, dwi'n yn gweld gymaint o defnydd ar Facebook, pobl yn defnyddio fo gymaint, ac oedd na 2 flynedd yn ôl o leia. Ond fod dwi di tynnu fo ar fy ffôn, dwi wir yn defnyddio fo gymaint yna, ac yr actual timeline o pobl sydd yn postio stwff, dwi'n yn gweld gymaint o hynna o'r 150 o bobl dwi'n ffrindio fo nhw. Ti'n really, dwi'n meddwl bod mynd o'n o trin yn ni, really, yn defnyddiwr arferol. Ond fatha, just edrych o'r tu allan i mewn, dwi'n gweld o di slofi. Wel, negeseuon ydy o'n deg. Gynnau lot o brofiad o lot o ffrindiau. Dwi yn amser bywyd lle mae'n lot o bartion plu a priodasau. A mae'r ffaith bod ti'n neud message string yn hytrach na reply to all e-bost. Dwi wedi bod yn ffindio, mae rhaid i fi gadw Facebook i fynd achos y negeseuon. Achos yn dyna sut mae bobl yn cysylltu efo fi. Sydd yn annoying. So ti'n gallu, ond fysa chdi'n gallu tynnu'r Facebook app i ffwr a just defnyddio'r message, os a Facebook Messages app, oes? O na, dwi son am iOS wan. You cut me deep, Shrek. You cut me real deep. 14 munud a da ni di cael joke gynta amdan Windows Phone. Hei, da ni'n ôl, boys, da ni'n ôl. Hei, da chi'n lwcus bod y Windows Phone ydi survivio pnawn ma, gath o reit drensiad yn y blinkin' amber warning glaw a gwynt, diolch yn mawr, a mae di dod trwyddo'n ffain. Just pwyntio hyn allan i chi. So, Facebook Graph Search ddim just yn declyn i cymryd y mic allan o bobl sy'n rhoi gormod o wybodaeth allan, hefyd yn ffordd gobeithio i ddefnyddio'r gwybodaeth yn ddefnyddiol, neu just i ffordd i Facebook werthu mwy o bethau i ni. Wel, peth ydy, fel yma'r system yma gweithio,
dim ni di'r defnyddwyr Facebook, ni di be mae'r Facebook yn werthu. Ni di be mae Facebook yn gwerthu. Yr hawdd y byd mae'n hawdd y byd maen nhw yn gallu rhoi y data at 'i gilydd a creu patrwm defnyddiol iddyn nhw, a mwy o beth y hira byd maen nhw'n gallu cadw'r gwasanaeth yn mynd. Wel, sôn am rhoi gormod o wybodaeth allan ar wefannau cymdeithasol, Segway, fyw ni... Dwi really ddim yn siŵr os dwi wedi sgwennu hwn fyny'n iawn ar y nodiadau. Mae'n nodiadau fi'n deud, Iestyn, hola Iestyn am fain a pornograffi. Sorry, Iestyn. Iestyn yn gwybod beth am pornograffi. Of gwrs. Hogi bach da. A cofiwch, podlediad teuluol yw hwn. Na i esbonio chydig bach i ddechrau ni, os di pobl ddim yn gwybod beth di Fain. Fain ydi service fideo nath Twitter brynu tua 6 mis yn ôl cyn i Fain dod allan. Twitfit? Wel, na ddim Twitfit, oedd o just Fain oedd o, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl na dyna oedd yr enw. A cyn i'r cwmni cael lawnsio i product nhw, nath Twitter brynu nhw allan a refinio fo i fewn i be ydy'r rwan, sef service lle ti'n gallu ffilmio 6 eiliad o fideo, ond does dim rhaid i fod yn continuous, ti'n just yn pwyso fo a mae'n dal, mae'n ffilmio am y cyfnod wyt ti'n dal dy fus arno fo, so ti'n gallu gwneud time-lapse mewn ffordd arno fo. Ac wedyn, so ti'n gallu gwneud hashtags a bellu, ond mae'n service yn byw o fewn i hun, ond ti'n gallu rhannu fo i Twitter ac i Facebook, ac oedd yr fideos cyntaf i weld arno fo, eitha da, rhyw foi yn neud rhyw press-ups, campus, mae just fatha, souped up gifs ydyn nhw, am fod ma'na sain efo fo. A wedyn, heddiw ma, nes i gofyn wrth Mei Gwilym, ond istan ymyl fi, ti di gweld Fain o gwbl eto, a nath o dweud na, ond dwi wedi clywed, so nes i agor o fyny ar fy ffôn. Peth gyntaf oedd i fyny ar y ffôn, o'n i'n mynd i coelio, oedd o'n deud editor's pick yn y top, ag warning, this may contain explicit content. Oce, na glicio na fo. Ac a be ddoth i fyny, ond rwy'n o'r enw sgwyned na gael ei fyny yma, nes i cymryd screen capture ohono fo, ond o'n i'n gwybod oedd o'n mynd i gael ei dynnu lawr. O'n i mor disgusting nes i gwylio fo 10 gwaith. It's the Daily Mail way, Bryn. Yr enw'r user oedd NSFW Vine, so Not Safe for Work Vine, oedd enw'r user, ac oedd y llun, merch blond, mewn bra, ac wedyn, oedd hi wedi tagio fo NSFW Vine a porn, ac mae 'na 23 o bobl di licio fo. A be oedd o, oedd footage o merch yn defnyddio dildo. So oedd hwn, yr editor's pick, front page, app newydd sbon. Mae'r stori ma di mynd yn nuts bob man, so fyna link, nhw'n ni link fyny'r, achos mae'r BBC a pawb di bod yn mynd, hold the boat, beth sy'n digwydd fan hyn. Ydy hwn yn mynd i roi cwmwl dros y gwasanaeth, neu just camgymeriad lounge? Siwr. Wel, maen nhw'n deud na i... Fy'n o'r peth gorau digwyddodd i'r gwasanaeth erioed. Tywod, mae di cael gymaint o promo rwan. Ie, yn union. Maen nhw'n deud na... Ond mae Apple di tynnu fo, ddo? Dyn nhw di tynnu'r app. Na, ddo, rhywbeth arall, di hwnna. 500 pics, di hwnna. So hwn ydy'r traffath ydy o bod y ffordd mae Apple wedi darllen ar The Verge, Joshua Topolsky, sôn mae yr traffath mwyaf efo'r sefyllfa yma dim oherwydd dim problem i Vimeo, i Vine ydy o, problem i Apple ydy o, oherwydd bod mor odd efo i penderfyniadau o be maen nhw'n tynnu lawr a beth nhw ddim oherwydd y reol amdan cynnwys i oedolion. Ond ddim rili o. Wel, peth ydy, mae o'n eich... Chos mae system Twitter
ydy hwn, a mae gen Apple berthynas efo Twitter. Mae'n eitha sicr i bod nhw wedi deud, o ia na, da ni wedi dynnu hwnna lawr, chos da ni wedi derbyn mai cangymeriad diniwad ôl hwn. Ond yn yr achos 500 pics, diolch yn dweud bod di 500 pics i mewn really rhyw fath o dewis pa cynnwys sy'n mynd i fyny ar ei gwefan nhw. Rwy'n pe maen nhw'n neud ydi roed ar y gallu neu i pobl gallu roed i lluniau nhw ar-lein. Wel, dim really porn ydi, ond mae 500 pics yn reid i fyny chwaith nag i. Be? Dim porn mae 500 pics. Na, dyna beth i dweud. Mae'r sefyllfa fain a sefyllfa 500 pics union yr unig fath. Sgyn nhw'n control dros pa cynnwys mae dynyddwyr nhw'n rhaid i fyny. Am Apple di tynnu un i lawr a mae wedi gadael y llall i fyny a mae gen nhw berthynas efo y cwmni sy'n pia un yn nhw. Am i fi, mae o'n reit diolch yn iawn. Os ydych chi cael polisi, mae'n eich chi neud y polisi yn yr un fath i pawb. Fe chi'n manteisio un dros y llall, oherwydd mae gennych chi berthynas ariannol efo nhw. Ond dwi dall pan fod Apple yn neud o, oherwydd un o'r comments yn y... Mae lot o bobl di commentio ar y fideo yma. Un o'r comments oedd fod... I gave this app to my kid and this is the first thing he saw. T'mod? So ma'na, os ma' fydd na free for all, wedyn, does am byd yn saff. Problem editorial ydi o, y ffaith bod o'n deud editor's pick, so obviously, just problem yn system nhw di hwnna. Dwi'n credu mae'r un peth efo, so ti'n rhoi Twitter i dy blentyn, a ti'n digwydd bod yn dilyn rwy'n sydd yn eitha hapus i roi lluniau fel na fyny. Ond eto, mae'r gwasanaethau yma, os o'n i, efo plentyn, os o'n i'n roed smartphone fel i blentyn, sy'n mynd gadael o mynd ar gwasanaethau Twitter neu'r Facebook neu'r rhywbeth yma. Cyfrifoldeb yr rhiant ydi o i wneud yn sicr bod y gwasanaethau yma'n saff. Diolch fyny i Apple neu i Facebook neu i Google neu beth sy'n iawn neu beidio i pobl cael edrych ar. Ys ni symud ymlaen o'r actual cynnwys ar sort of stori ma sydd wedi digwydd achos bod yna broblem editorial a cynnwys wedi mynd. Sut wyt ti'n gweld o fel format? Ydy o'n mynd i fynd yn nuts fel Instagram neu ydy o bach o gimmick? Be wyt ti'n meddwl o ran defnydd fydd bobl yn neud o'n efo? Wel, dwi bob tro wedi bod yn fwy o fan o photography na filmography. Ac oherwydd fod dwi'n meddwl ti'n gallu edrych ar ffotograff lot hirach na fedri edrych ar loop o 6 eiliad o fideo. Mae'n mynd i just neud y ben i fewn yn diwedd. Dyna pan mae pobl efo... na cath dew o Japan ydi o. Bys efo dal yn hilarious fel ar 20 munud. Yn disgyn oddi ar gefn soffa, just constant. Ond, dwi'n gallu gweld o'n mynd i fod yn eitha poblogaidd, ond dwi ddim yn gweld o'n mynd mor poblogaidd a Instagram. Mae pawb yn deud, fideo fydd the next big thing, a dwi just ddim yn gweld o. Na fi chwaith. Mae pawb di gweld digon o gifs, ac mae nhw'n gret, da, funny, ond Nesa. Mae photographs just yn rhywbeth ti yn gallu appreciate a lot fwy, dwi'n meddwl. Falle fydd yn dweud, achos dwi wastad wedi ffindio sort of y gallu, di ddim yn hawdd i rannu fideo ar Twitter mae'n hawdd o gydio i just sticio llun ar app ti. Achos dydy ar un ddim yn integrated yn yr client. So falle fydd hwn yn beth bach neis just i ddangos. A dwi'n licio bod yna limit bach arno fo. So mae hwnna wastad yn neis. Achos os ti'n sticio fideo 10 munud o YouTube, sy'n neb mynd i watch o. Ond achos bod yna limit, falle bod y bach mwy apelgar. Wel, gan bod ni wedi symud mlaen o'r seedy side, gadewch i ni ddod nôl i ochr neis y we. Yr ochr gymdeithasol, hapus, pawb yn dod at ei gilydd, lyfin, sef hacio'r iaith 13, as in, hacio'r iaith 2013. Hacio'r iaith rhif 4, os da ni'n gywir? Yep.
Fel sonion ni gynt, yn anffodus, fi o'n i methu mynd am y tro cynta, sy'n bach yn siomedig. Ond rwy'n fiodd yna ydi Gareth Morlais, a gwch chi glywed beth sgan i fwy ddeud am y digwyddiad ac am yr hackathon rwan. Noswaith dda a croeso i un o'r cyfweliadau haclediad. Da ni'n mynd rhain yn aml, falle oherwydd y bobl chydig bach o ofni, ond rwy'n sydd ddim ofni'n tri ydi Gareth Morlais. Noswaith dda? Sy'n syd y ti? Syd chi? Greg, diolch yn mawr i ti. Ga'i jyst dweud, mae'n fraint cael bod ar y rhagolediad. Bod yn y gynulleidfa mor hir, mae actually cael cymryd rhan a bod yn westau yn anrhydedd. A mae gen i puzzle i ddechrau hefyd. Jyst i chi a gwybod adra, mi ydyn ni wedi talu Gareth o dda i ddeud pethau mor neis amdano ni ddechrau. Mae gen i puzzle, Sianed. Ond ni'n clywed rhywun yn gwaith heddiw yn dweud, hai mi gysylltu efo Paddy Dots. A dyna Paddy Dots. Pwydio, gwyddel na fe. Paddy Dots. iPad. Yndi, mae'n trio dod allan fel na ti ni, ond gan amla mae'n fel, ti'n y thing, lle mae'r thing? Mi o'n raglen ar S4C blynyddoedd yn ôl yr enw E-Dots. Ac mae mam dal pan mae'n dweud bod wedi bod yn bach o woli, mae'n dal yn dweud ôl yr E-Dots oherwydd y raglen yna. Di retro. Matthew Glenn i chi 90s fans. Beth bynnag. O'r 90s i 2014, Gareth, wyt ti yma achos wyt ti yn un o'r rhai fi oedd yn ddewr am fentro i Aberystwyth ar gyfer haciaeth 14. Dyn ni mor falch bod ti wedi gallu dod i siarad efo ni, achos dyn ni heb allu mynd oherwydd yr eiragedon ddoth rhwngthyn ni ag Aberystwyth. Sut gyreiddes di i ddechrau fo? Wel, ddigon ffodus, o'n i wedi trefnu mynd i fyny ar y noson cyn yr hackathon, achos am y tro cyntaf eleni, yn ogystal â hacio'r iaith, o'n na ddiwrnod yn y Llyfrgell Genedlaethol o'r enw'r hackathon, y diwrnod cyn hynny ar y dydd Gwener. So o'n i wedi mynd i fyny'n hwyr ar y nos Iau, mwyn bod yna'n barod am 9 o'r gloch ar y bore Gwener. A deud y gwir, oedd gen i biti dros Illtir a Dafydd a'r criw yn y Llyfrgell Genedlaethol, achos oedd o'n wedi disgwyl lot yn fwy o bobl a henryd y tywydd o'na lai yna. Ond wedi deud hwnna, oedd safon y gwaith oedd yn cael ei wneud yn wych. Y syniad oedd, maen nhw wedi cael gillions o bunnoedd o rhywle fel yr Heritage Lottery i ddigiteiddio hen bapurau newydd Cymraeg a Chymreig. Ac be oedden nhw eisiau gwneud oedd gweithio efo datblygwyr i weld, reit, efo'r API, Application Protocol Interface yma, fedrwn ni gael bobl i greu cynnwys a gwasanaethau newydd ar y we gan ddefnyddio'r hen archifa yma. A wir i ti, oedd o'n syndod yn be oedd bosib wneud. Oedden nhw rili oedd o'n ffantastig bod nhw wedi ffurfio'r API yma, achos yn y diwedd bydd 'na filiwn o dudalennau papur newydd Cymraeg a Chymreig wedi digiteiddio. Mae'n mynd i fod yn drysor. A mae hynna, dwi'n siŵr, Iestyn a Bryn, be ydych chi'n meddwl, ond mae'n neis iawn gweld bach mwy o waith caib yr haw yn digwydd yn y hacio'r iaith o fewn y penwythnos. Gareth, efo'r API yma, fydd hwn ar gael i'r cyhoedd am ddim? Be di'r hanes efo'r API? Bydd, o fis Mawrth ymlaen, maen nhw'n mynd i lansio fo, felly rhyw fath o alpha testers o'n i, really, hyd yn oed betas, ond allan ni ymfalchu yn y ffaith yng Nghymru bod y Llyfrgell Genedlaethol yn gryddhau y drysora yma am ddim, really, achos oedd rhaid yn gwneud rhyw fath o contra-deal neu swap hefo'r Llyfrgell yn Lloegr. Ac maen nhw'n myniteiddio be maen nhw'n greu. Ac nathon nhw rhyw fath o quid pro quo, fel bod bobl yng Nghymru yn gallu cael mynediad i'r papurau Cymraeg mae'r National Library yn y Deyrnas Unedig wedi digiteiddio. Dwi'n meddwl am ddim trwy'r Llyfrgell Genedlaethol, sydd yn ffantastig, de? O, gwych. Oedd 'na ryw 4 prosiect, gan gynnwys, oedd Canolfan Pedwyr, oedd Dewi yn gweithio o bellter o Fangor. Canolfan Pedwyr, bob blwyddyn, maen nhw'n dod allan hefo just pethau mor ddefnyddiol. Oedden nhw wedi gwneud
O'n nhw wedi gwneud yr interface yma lle oedd modd roed llgoden dros geiriau ddech chi'n mynd yn dabod ac oedd o'n tynnu geiriau'r termiadur i egluro'r geiriau Cymraeg. Ffantastig. Ffantastig. Be rei o'r prosiect eraill oedd wedi cael greu yn ystod y diwrnod? Wel, nes i weithio ar y cyd efo computer science student o'r ail flwyddyn ar enw Arthur o Wlad Pwyl, a ddaru'r ddau na ni'n neud gwefan ar enw Enwogion. So be oedden ni'n neud, oedd chwilio, mae papurau newydd yma, herwydd hawlfraint, yn dod o'r oes Victorianaidd, does am byd hwyrach na'r rhyfel byd cyntaf, really, ar hyn o bryd. Felly, oedden ni'n chwilio ar rei enwogion y cyfnod fel gyda Iolo Morganog, a wedyn gweld, reit, be di'r erthygla sydd yn sôn am Iolo Morganog? So, yn ogystal â gael image scans o safon uchel ohono fo, a lluniau a falle, maen nhw wedi iwsio OCR, Optical Character Recognition, i dynnu y testyn i mewn ac i ddadansoddio. Diolch yn berffaith, ond mae'n dwi o ddefnyddiol, yn dydi? Achos mae hwnna yn neud pob peth data mining ti'n gallu cael allan o'n nhw wedyn, ydy? Bod na ddim just yn, mae rhaid i ti'n drwy. Fel pan ti'n chwilio am hen achau neu rhywbeth. Ie. O'na un o'r tîm yma, nath nhw'r union un peth yna, Sianed, nath nhw tynnu'r geiriau cyffredin allan, a jyst chwilio am y geiriau sydd ddim yn, fyddwch chi'n mynd disgwyl fel bob dydd, a nath nhw rhyw fath o, fatha zeitgeist yn mesul blwyddyn o'r oes tagannau. O'r bobl yn sôn am yn y papur. Fantastic, ti'n fa? A fel cael Wordle, ti'n fawr Wordle lle maen nhw'n deud, dyma'r geiriau ti'n iwsio aml am math o beth, ond ar gyfer be, ar oes Victorianaidd, mae'n nuts, mae'n briliant. Ydy'r safle'n fyw? Dim eto na, mi fydd o mis Mawrth. Na, yr un enwogion oeddech chdi'n sôn amdan? Wel, na, ddim rili, na. Nes i, o rhaid i mi roed o'n fyw mwyn defnyddio'r gweinydd. Ond fyswn ni'n diobili yn barod i lincio ato just eto, ond fyswn ni'n hoffi datblygu'r syniad a gweithio fo Arthur i gael mwy o enwogion yn arlu. Ond dim ond proof of concept nathon ni. Ie, a Montio Bale o 12 awr fath o gyn ti. Oedden ni'n gweithio ar rys, a wedyn oedd Howell yna yr ystadegydd, oedd o'n gweithio af Andrew Hawke, ac oedden nhw'n chwilio am sut i adnabod iaith erthygla trwy chwilio am geiriau cyffredin y Gymraeg, achos bod nhw, o'na un bapur newydd hollol uniaeth Gymraeg, Gwladgarwr, dwi'n meddwl oedd o, ond y blaw am hynny, be ddech chi'n ffindio, oedd yr iaith ddim yn isiw rili yn yr oes yna, oedd na bapur newydd yn cael ei goeddi, os oedd rhywun yn sgwennu at olygydd yn Gymraeg, fydd yn cael ei argraffu ag ymateb yn Gymraeg, a weithio yna erthygla Saesneg, so oedden nhw'n bapur a ddwy, ddyrgli. Ac oedd hwnna'n syndod i fi, o'n i'n mynd all bod hwnna'n digwydd. Ond mae'n neud lot o synwyr i'n bywyd ni rwan, yn dydi? Efo'r whole sefyllfa yma ynglyn â ydy S4C eisiau bod yn sianel ddwyieithog neu be di dyfodol cynnaf darlledu yn y Gymraeg y pethau. Diddorol i edrych nôl fel na. O'n i siarad efo Ifan, be di'r boi na enillodd y gadair, Ifan Prys, na? Na, Ifan Davies, dwi'n meddwl, oedd arfer gweithio yn y cylchgrawn golwg. Mae rwan yn Brifysgol Bangor yn arwain PhD yn y Gymraeg, a mae o'n, mae di wneud ymchwil beth bynnag i mewn i'r cyfnod yna. Mae o'n basically yn deud, dyna oedd oes y fanzines Cymraeg, ac oedd o fel yr oes blogio heddiw, oedd unrhyw un yn gallu creu papur newydd yn yr oes yna. Ac dwi'n licio syniad o edrych yn ôl a dysgu o hanes i weld sut oedd y pethau yma'n ffrwydro, trends yma'n ffrwydro, ynddo? Waw. So, faint o waith drwy'ch chi dweud, miliwn o dudalen ar gael? Mi fydd na, mae na 10 o filoedd ar gael eisiau, so erbyn i'r brosiect orffen, fydd na filiwn ohonyn nhw. Sydd yn anhygoel, dydy? Wy'n siŵr, faint o amser mae'r llyfrgell wedi gwario'n trosi hwn mewn i ffurf digidol? Wel, rhai blynyddoedd, ond di'r gwaith ddim i gyd wedi cael ei wneud yng Nghymru, wrth gwrs, achos maen nhw wedi... Yn o ben i ddall, mae yna griw o bobl yn Madagascar wedi bod yn wneud y gwaith yma, cwmni Ffrengig, a felly nhw sydd bod yn prosesu'r yr holl wybodaeth yma ac i'w tagio efo metadata. Allai just meddwl bod yna bobl bach ar y traeth yn Madagascar. I was reading a very interesting article in the Victorian Welsh paper, a fy nhw'n cael rhyw is-ddiwylliant bach o bobl sy'n really fewn i papur y newydd Cymraeg. Awesome. Mae'n hanes. Wow.
Waw, so ddoth yr hackathon allan fel real agoriad llygad, ti'n meddwl? Do, a deud y gwir, oedd o'n arwain yn neis I mewn I hacio'r iaith, really, achos fel da ni'n gwybod, mae hacio'r iaith, da ni wedi cael yn croesawu yn Mhrifysgol Aberystwyth ers rhyw 2 mlynedd rwan, a dyma ni'n yn y pedwerydd hacio'r iaith a'r gynta yn y Llyfrgell Genedlaethol, a deud y gwir, mae o'n ffantastig o le I gynnal y gynadledd. Yn Wel, am un peth, mae'n lle anhygoel I fod beth bynnag. Hyd yn oed pan nad oes digwyddiad. So mae'n siŵr bod y teimlad yn really neis I fod yna. So, felly, be oedd y set-up, be oedd y cyfleusterau, sut oedd y pethau wedi gweithio ar y dydd? Oedd o'n lyflu, dwi'n siŵr, ar ôl yr holl waith caled cael a noodles a'r criw I gyd oedd yn trefnu a'r staff y llyfrgell, oedd o'n siomedig bod yna gymaint wedi methu dod. Ond wedi deud hwnna, nathon ni'r gorau allan o'r criw ohono ni oedd yna. Mae'n siŵr bod yna hyd at 30 o bobl wedi managio I brwydro trwy'r eira I fod yna. Ac oedd o seis bach neis, ynddo? Ac oedd bach o buzz hefyd, achos oedd Meic Parry yna o recordio lliwgar, ac un o'r sesiynau cynta y dydd oedd am gerddoriaeth Cymraeg, achos mae'n really topical, dydi, ac oedd Meic I gwirioni'n yn lan, achos mae di roed y gan ma ar SoundCloud o'r enw Celwydd, y gan Gymraeg ma fatha post-dubstep sydd yn wych, gan un aelod oedd arfer bod yn derwyddion Dr Gonzo o'r enw Ifan Dafydd, dio? Dwi'n checio fi enw rwan. Ifan Dafydd, dwi'n credu. Nawr ni di roed link I hwnna yn y nodiadau, allan ni. Gwych. Mae'n ffantastig. Ti'n gwrando ar y gan, a falle fysa ti'n mynd yn dabod na yn yr iaith Gymraeg mai, ond Alice o Gynarfon, dwi'n meddwl oedd yn cystadlu yn naill The Voice neu X Factor I llais I sydd yna. Mae di samplo, mae di chopio fyny yn rili gelfydd, a mae'r cynnyrchu'n wych. Ond oedd o I fyny 17,000 o randawiadau. A pan nes I checio echddo I rwan, mae yna rhyw 65 o bobl wedi bod yn gwrando ar y gan Cymraeg yma. Rwan, mae nos lun yr 820 a 69,000 o brandawiadau a 1,398 o bobl wedi hoffi. So, mae hwnna. So, rwy'n I link fyny hwnna. Gwych, mae hwnna'n anhygoel, ac oedd o'n real rhoi buzz i'r diwrnod, really, a byna gymaint o ddiddordeb dros y byd yn y celfyddydau Cymraeg, really. Waw, so hwnna'n cyfri fel ticr un o uchafbwyntiau di. Be arall fel yna? Wel, o'n drafodaeth wedyn am yr anghydfod o EOS rhwng casglu freindaliadau, ac o'na pwyntiau rili ddiddorol, ti'n modd, o rwy'n di deud mae'n rili neud o'n amlwg mewn ffordd mae Radio Cymru sydd ar monopoli ar radio a cherddoriaeth Cymraeg, ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n rili ddifyr bod y drafodaeth am hacio'r iaith ac am dechnoleg, wrth gwrs mae o'n bwnc mor fawr o rhaid trafod y sefyllfa o EOS, really. Oedd hwnna'n ddifyr. Achos y trafod mawr yn hacio'r iaith 2012 oedd cychwyn Radio'r Cymru. Nath yn anffodus ddim fynd I nunlle lot neddo wedyn. Mae'n neud ti feddwl tas y pethau wedi bod yn wahanol, sut fysa'r sefyllfa EOS ma wedi newid, wel dim wedi newid falle, ond bach adlewyrchiad ar hwnna fyd. Wel, jyst y syniad yma o lle fedrwch chi fynd I rando ar gerddoriaeth Gymraeg ar y radio, really, ac hwnna'n pwynt ddifyr. O rwy'n arall hefyd wedyn yn deud pam na fysa EOS falle wedi yn lle dim ond edrych ar freindaliadau teledu a radio, fod nhw hefyd wedi ystyried, dwi'n yn gwybod os di hwn yn dechnegol posib a'i beidio, really, ond edrych ar drwyddedau ar-lein, achos dwi'n nabod rhywun sydd yn gweithio mewn ysgolion yng ardal Brynaman a Rhydaman, a ma nhw'n siarad efo PRS am gael y drwydded am yr hawl I rhoi y cyneuon ar-lein. Ac o'n i'n mynd all na PRS oedd yn trwyddedu ar-lein dal I fod ers I EOS cael I ffurfio. Hwnnw oedd yr cwestiwn gen I, oedd e'n sôn am pethau fatha Spotify, neu roed y cyneuon fyny ar iTunes, a falle oedd rhyw unrhyw sôn am y bethau fel yna, oedd e gyd o trwy'r stwff yn y PRS, fysa bethau fel yna'n digwydd? Wel, oedd, dwi'n cofio rwy'n Befan oedd efo Sianel 62. O, ie. Greg Befan. Greg. No, Greg, definitely. Oedd o'n am sôn am cyfryngau ar-lein, ac o'na dipyn o sôn am Radio Beca hefyd, dwi'n meddwl bod yna gynllun ar ôl I Radio Ceredigion gael I gymryd dros gan Hearts,
ma natur yr orsaf yna wedi newid, ond dwi'n meddwl bod yna rhyw gynlluniau falle i gael y radio lleol yn Ngheredigion, o leia. Felly, falle glywon ni mwy o gerddoriaeth Cymraeg ar y donfeddi, a gobeithio fydd yr anghydfod darlledu yn gallu gael ei sortio hefyd. O ran hynna te, so hwnna yn falle mwy o'r trafod gwleidyddol, ond sort of problemau bach yn wleidyddol o fewn y byd cerddoriaeth. Oedd na llawer mwy o waith cael yr haw yn ystod y dydd Sadwrn, debyg i sort of beth ddigwyddodd yn y hackathon? Mae'n bosib, achos fel ti'n gwybod, mewn yn conference, mae'n adna'n digwydd dros y lle i gyd yn does. A falle bod fi jyst wedi self-selectio pethau oedd y mwy fatha i wneud efo policy a pethau fel yna. Fyswn ni wedi bod wrth y modd yn mynd i'r sesiwn ar Windows 8 Mobile, o'na sesiwn yn ystafell arall am hwnna. A fyswn ni wedi bod wrth y modd yn cael clywed beth ddigwyddodd yn hwnna. Nes i fynd i sesiwn ymarferol ar Wikipedia Cymraeg. Mae yna sôn yn fanna oedd Robin o Wikipedia yna, oedd o'n deud maen nhw'n siarad ar hyn o bryd efo Llen Cymru yn un o'r posibilrwydd falla o roed gwyddoniadur i mewn i rhywbeth o'r enw Wikisource. Oh, wow. A fydda hwnna'n gallu digwydd, fydda rhywbeth fel yna'n wych ynde. So nhw'n neud hwnna'n yn agorad ac ar gael? Ie, ond ddim yn agored yn yr un modd a mae rhywun yn meddwl am y Wikipedia fel rhywbeth agored, achos fydda ddim modd i'r cyhoeddi olygu o, achos bod o'n... Ond ac i, ond ar gael fel Creative Commons, a ni gallu defnyddio data na wedyn fel mewn rhaglenni eraill? Tad fyso ddim dan ceiswyddedu yn y ffordd na? Nes i ddim siarad efo Robin am pa fath o drwydded oedd o, ond o'n i yn ymwybodol bod o'n deud mae rhywbeth yn yr hawlfraint sydd yn golygu bod rhaid iddo fo gael ei gadw fel... Felly, falle fysa mashups yn anodd. Dwi'n gwybod digon am manylion y drwydded, sori. Oce, na, problem. Wow. Na. Y symudiad yma, chwarae teg, bod pethau fel Wikipedia Cymraeg yn dod fwy a fwy i'r mainstream yn hytrach na fod yn... Dyna beth sy'n really nice dwi'n gweld y datblygiad rhwng hacker iaith dros y blynyddoedd ydy. Mae pob peth yn dod lot mwy mainstream rwan. Dio ddim yn sort of bobl ar y cyrion yn mwydro. Mae'n fwy o bobl mewn grym o ryw fath yn dechrau sylweddoli. Wel, mae hyn yn digwydd, a mae eisiau ni fanteisio nhw fo. Wel ie, ti'n ma, a dwi'n meddwl bod y normaleiddio yna. Da ni hefyd yn dieddol o fyny mwy, really, rwan bod yna fwy o bethau i gael yn y Gymraeg, achos mae hackeriaeth i'n ysbrydoli fi i wneud sawl beth. Bryn, o'n i'n gwrando, dwi'n cofio tua 2 flynedd yn ôl ar beth di am blogio dwyieithog, a gan i'n gwylio'r slideshare o hwnna'n ddiweddar eto. A dwi'n cofio'r cwestiwn o'r gynulleidfa yn dweud, oes rhaid i bod peth fod yn dwyieithog, o'n i allwn ni gael rei pethau sy'n uniaeth, a hwnna ddari ysbrydoli fi, dy cyflwyniad i greu bycolwyn.com, ti'n bod? O'n i'n meddwl na i wneud blog lleol, hanes lleol, yn uniaeth Gymraeg i weld sy'n ma'n gweithio. A wedyn y llynedd, recordiad byw haklediad, ac dwi'n cofio Sioned yn deud, fos i'n cael mwy o rhywbeth fel Imgur Gymraeg. O, ie. Sy'n offa neud twtlol. Hynna mor lyflu. Wel, ti'n gwybod beth? So, mae'n jyst neis gweld mwy o pethau fel yna, de. Ie. Wel, gafon na rhywbeth mwy i wneud, achos dyn ni wedi gweld bod Rodri Noodles a Rodri Dyfrig wedi bod yn gweithio ar hanes y we Gymraeg. Ddodd hwnna fyny yn ystod. Fues ti mewn sesiwn am hwnna? Wel, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl diwedd y pnawn oedd hwnna, a herwydd y rhagolygon tywydd, o'n i'n meddwl well mi fynd cyn i rewi, a nes i adael am chydig wedi 3. Felly, fethys i hwnna, ond ges i air efo Rodri amdano fo. Dwi'n meddwl bod o'n ffantastig bod yna rhyw fath o linell amser o'r we yn yr iaith Gymraeg, sydd yn... Mae'n wych i edrych yn ôl, a chofio maes ei anterth, gwefan si Cymru, ti'n ma, gymaint o bethau, gobeithio bod UMAP ar hwnna, blog cynta yn yr iaith Gymraeg, sef Morfa blog. Wel, dyna fyswn i'n deud oedd y blog cynta. Neu'r un mawr cynta. Wel, dwi'n sôn gyda llyfrgell am beth nhw'n gwneud, chos wrth gwrs, brief y llyfrgell ydy archifo bob dim sy'n cael cyhoeddi yn y Gymraeg. Ydyn nhw sôn rhywbeth am archifo'r we, ta ydyn nhw'n rhywbeth gafodd i drafod yn ystod y digwyddiad? Wel,
Dwi'n mynd cofio snam i'n Lorna, hi di, mae gen I gadair yn digital archiving yn y Llyfrgell Genedlaethol. Right. Ac ges I sgwrs hir efo hi am formats fideo, sydd i pa file formats oedd y mwyaf future resistant. Ie. Ond mae gen I brofiad o weithio efo'r BBC. Da ni wedi rhoi copi o wefan y BBC fel ag yr oedd I cyn yr ailansio diweddar. O drwg ydy, oedd y BBC yn ganolog ddim yn gallu roed yr hawl i'r llyfrgell I arddangos o'n gyhoeddus. Mae yna ar gael I ymchwilwyr. Ond y rheswm ydy'r y foment, mae angen I ryw digital rights bill I fynd trwy'r Parliament yn Llundain, fel fydd modd I y byd digidol gael I drin rhyw fath am llyfrgelloedd print. Achos mi oedd na adeg pan oedd o'n anghyfreithlon I roi benthyg llyfr I rwy'n arall yn doedd, ond oedd hawl da chi'n neud, ond be da ni angen, really, be dwi'n deimlo fydda'n dda ar gyfer pwrpas addysg ag archif, fydda bod modd I Llyfrgell Genedlaethol ail arddangos hen dudalena fel yr BBC, achos pan o'n i'n gweithio efo'r BBC, to'n i'n union gyrchol yn gweithio ar hwn, ond dari rhyw 5,000 o dudalena papura bro gael I ddigiteiddio a'i gyhoeddi. Ac mae'r gweinydd sydd yn gwneud hwnna mewn sefyllfa gofregus, a dwi'n yn gwybod falla fydd y gweinydd ddim yn gweithio am byth. Felly oedd o'n bwysig I gael hynna droad i'r Llyfrgell Genedlaethol, ond maen nhw yna, maen nhw'n saff, ond fyswn ni'n hoffi bod bobl yn gallu mynd atyn nhw really yn haws. Ie. Dwi'n eto oedd dangos bod angen eich yr llywodraeth gweithio'n goletach I gadw fyny efo'r byd technoleg, ta dwi'n rhywbeth oedd nhw just pasio gyfreithiau sydd igon y gorach. Ydyn ni gweld efo'r Charter S4C bod am sôn am y byd digidol. Dwi'n yn eich dangos bod y llywodraeth angen cael mwy o meddwl hir dymor pan bod wedi gyfreithio efo technoleg. Mae'r mandates gen S4C, wrth gwrs pan gath hwnna I sgwennu yn y lle cynta, neb yn gallu rhagweld pa mor bwysig fydda digidol yn y dyfodol, ond erbyn hyn wrth gwrs da ni'n gwybod hynny. Dwi'n meddwl bod y S4C yn gwneud y peth iawn wrth fynd ymlaen a I comisiynu apps a peth fel yna, ond dwi'n siŵr bod angen newid, a mae bobl fel Professor Ian Hargreaves efo'i bapur ar hawlfraint er enghraifft yn rwrys digidol. Mae rhyw ddogfenna fel yna'n allweddol, really, ag dwi wedi sylwi ar y ffordd mae pethau wedi newid er enghraifft, fydda neb wedi dychmygu roed track gyfa ar SoundCloud, hyd yn oed 4 mlynedd yn ôl, so bobl yn deud, da ni'n mynd I golli gwerthiant o recordia, fyddwn ni'n colli allan, ond y gwir ydy, mae o'n hybu gwerthiant. Ydy. Achos mae bobl eisiau bod yn berchen ar y peth gwreiddiol, yn dydi? Wow. Wel, Gareth, nhw'n ni ddim cael ti ry hir, cos da ni wedi cymryd lot o amser di, a diolch yn ofnadwy ti'n siarad hefo ni. Diolch am yr aclediad hefyd, achos dwi'n meddwl bod chi'n cael digon o diolch am beth a'ch chi'n neud. Dwi'n credu na Gavin Lloyd sy'n golygu sydd angen diolch I gyd gen ni. Diolch. Gai dorio'r draws? Ie. Nath Gareth, nes ti wneud sesiwn dy hun do 6 uchelgais ar-lein i'r iaith Gymraeg? Do. Fedri di fynd â ni trwy'r pwyntiau yna ag ipyn bach o, recap o dy sesiwn di. Wel, siwr, diolch fawr ti am goffa fi, o'n i di anghofio, ond nes I wneud... Ti dy hynna fel un o'r uchaf bwyntiau, mae hynna'n ofnadwy. Fysa hwnna'n hyd dros ben ynddo. Na'i recap dros yr hanner dwsin peth, ynddo. Wel, un o'r pethau dwi'n meddwl sy'n rili bwysig ydy pan mae rhywun yn siopa am lyfrau neu CDs neu e-lyfrau, diolch yn hawdd yn unrhyw siop dwi'n wybod I hidlo a dangos dim ond stwff Cymraeg, really. Dim ond recordia Cymraeg, dim ond CDs, llyfrau neu be bynnag. Felly, dyna oedd yn rhif un I oedd hwnna. Yr ail un, dwi eisiau'r iaith Gymraeg fod yn un o ieithoedd chwilio a beirianna chwilio. So, os ti'n di Google, elli di gael rhyngwyneb pirate neu Klingon neu... Mae yna lot o edad. Ond beth sy'n angen ydy'r iaith Gymraeg gael ei cydnabod fel un o'r ieithoedd chwilio, search languages. Ond hefyd, bod nhw'n rhoi results o .co.uk hefyd. Ie. Mae results google.com, dyn nhw'n mynd I fod dim lot o help I ni beth bynnag. Ond wedi deud hynna, nes I
dwi wedi bod yn siarad efo Google yn natur y swydd dwi'n neud rwan efo Llywodraeth Cymru. Ac mae'n debyg, nes i ofyn y cwestiwn, wel, pan dwi dewis Ffrangeg fel iaith chwilio, ac yn chwilio am Paris, dwi dal i ffindio stwff yn Saesneg am Paris, a fyswn i'n disgwyl gael yn Gymraeg. Ac nath i dweud, well, Google knows where you are. A ma'n gwybod bod fi wedi chwilio Cymraeg a Saesneg o'r blaen. Gwrs bod Google yn gwybod lle wyt ti. Fyswn i yn licio hwnna, achos tasa fo yn iaith chwilio wedyn, fyswn i'n gwerthu llyfrau Cymraeg am graf, wedyn, ar y foment, fedra i ddim dewis dangoswch yr AdSense ad yma ar tudalen cynnwys Cymraeg. Ond os fysyn nhw'n dewis yn rhoi'r iaith Gymraeg fel iaith chwilio, wedyn fysyn ni'n gallu arddangos yn ads ar tudalenau cynnwys Cymraeg am graf, a fysyn ni'n cael mwy o qualified hits. So, dwi'n meddwl, i fasnach mae rhywbeth fel yna'n help. Dim bod Facebook yn ffrind i ni, ond jyst i adio dy bwynt di fanna, dwi'n gwrs wyt ti di arfer wneud hysbysebion ar Facebook, ond dwi'n credu bod ti'n gallu targedu hysbysebion Facebook i ddefnyddwyr sydd efo rhyngwyneb Cymraeg. Wych, wel, mae hwnna dda, ydi. Mae hwnna'n ffantastig. Oh, waw. Trydydd peth ti ddeud, oedd cynnig yr opsiwn o'r Gymraeg wrth... Wel, ti'n meddwl pan ti'n installio Windows neu Mac, y syniad yma, Jeremy Evans bu ar syniad yma, nudge theory, os wyt ti yn y Deyrnas Unedig, bod o'n deud, do you think at some stage you might like to switch to a Welsh interface later on? A wyt ti just yn ticio'r box, a mae'n dod ar fails yna. Wedyn, mae just y mater o fatha flip switch, a mae yna. A bydd o'n llai o hassle na gyda ar y foment. Rhif 4, cynnig cymorth, neu rhoi pwysau'r gwmnïau sydd ddim yn rhoi mynediad i'r Gymraeg. A mae Amazon yn enghraifft, dwi'n meddwl ar y foment. Mae'r lolfa di gael trafferth i gael eu llyfrau Cymraeg, e-lyfrau Cymraeg Kindle nhw i restru. So dyna, jyst rhoi help i gwmnïau i fedru delio efo hwnna. 5 oedd gwersi ac adnoddau codio trwy gyfrwng y Gymraeg, a 6 mwy o wefannau Cymraeg. Ei, syml. Mae hynna yn wych. Dwi'n falch iawn gys ti siawns i plygio. Da iawn yna, Iestyn. Nudge theory. Gareth fel llywydd yr cynulliad. O, ie. Melyn. Ie. O, dew. Ys gennych chi ar weddill y rhaglen heddiw? O, gweddill yr rhaglen heddiw. Tref. Da ni mynd i bori'r we am stwff i siarad am rwan. Ond dwi'n gwybod fod porn ar service newydd Twitter yn mynd i ddod i fyny gyda fi. Ydy. Bach o fain. Fyddwn ni'n clymu'n hynna'n mewn fains heno ma. Wow. Great. O, Jyst eisiau dweud diolch eto i ti am dy amser, a fi'n gobeithio bod ti heb gael gormod o ddychryn, bod ni gyd yn ymosod am y ti efo cwestiynau fan hyn. O, mae'n bleser. Diolch o galon i chi a bob lwc. Ie, diolch eto i ti, Gareth. Melyn ar Twitter ag Melyn ar lot o beth eraill. Dyna'i handlo ar-lein. Fi'n really neis clywed gan efo ynglyn â pob peth wedi digwydd. A neis cael bach o love am yr haglediad. Wel, bach o lyfyn. Beth ydy, gysyn ni gyd methu allan o cael pawb yn Bigoni lan. Sirio ni on yn ystod yr haglediad. Os mae'n rhaid i ni cael rhywfaint o hynna. Ti'n mo be, mae fel, dwi'n teimlo bach fel rhywbeth allan o Harry Potter, ti'n mo, mae'r lyfyn yna yn helpu fi a barhau am y flwyddyn, fel recharge bach o'r evil. Ac os mae pobl yn gryndo isio roed fatha dangos faint bod nhw'n mwynhau yr haglediad, mae groeso iddyn nhw gyrru negas i ni ar Twitter neu e-bostio ni podlediad@hackiaeth.com. O, hyfryd. Neu really neis cael e-bost. Wel, i fod yn haws na e-bost, fyddwn ni'n gallu just mynd i branch.com/hackiaeth. Hefyd. So mae 'na suggestions post o fyna i be da chi isio ar y sioe. Branch.com. Dyn ni angen neud section ar branch.com. Guys, esbonier, bach mwy o big up i'r beth gan ni ar hwnna. Wel, ffordd o rhannu
wel, cael sgyrsia hirach na beth ti'n gael ar Twitter ydy branch. Dwi wedi gwneud post bach arno fo ar hackio'r-iaith.com. Ond ti'n gwybod pam ti'n cael sgwrs ar Twitter, a wedyn mae yna mwy na 2 person yn ymuno, a wedyn mae gen ti 5 person, a wedyn ti'n gwybod pwy sydd wedi deud be pryd. Mae hwn... A gen ti o'n lle i roed atha un cymeriad yn y negas erbyn i ti ychwanegu'r @replies i gyd. Ie. So mae hwn yn galluogi chi tynnu'r sgwrs yna i gyd fod wedi dechrau ar Twitter, tynnu fo i fewn i branch, ac cario ymlaen y sgwrs efo yna. Ond hefyd rydych chi ddechrau sgwrs wrth rhoi URL neu fideo neu rhywbeth i fewn i ddechrau'r sgwrs. So mae dipyn bach fatha ar Hackio'r Iaith sgynna ni wan. Wrth gwrs mae comments o dan y post, ond weithiau da ni eisiau trafod rhywbeth sydd ddim yn addas i postio ar y gwefan, felly mae hwn yn rhywle da i gynnal y sgwrs yna. Ond mae yna lot fawr o grwpio wahanol arno fo rwan, so mae werth dilyn rhai eraill o fatha dwi'n dilyn eitha tipyn o bobl fewn y byd dylunio rwan sydd yn just trafod stwff arno fo. A mae lot fwy diddorol na just Twitter, a mae ti'n gallu ffitio lot fwy i fewn. Mae hynna'n cool. Dwi'n gwybod mae hyn yn mynd i swnio fel bod fi'n trio byw yn yr gorffennol, ond dwi ddim eisiau deud Google Wave, cos dwi ddim yn credu bod o'r un peth o Google Wave, ond y syniad yna o barhau'r sgwrs yn hirach ac i gweld ac i tracio hi nôl trwy amser, dwi'n y lle iawn efo hwnna. Mae'r concept o Wave, mi oedd hwnna'n rhywbeth, oedd just yr amser anghywir iddo fo, oedd y ffordd oedd Google yn cael fo ddim quite yn gweithio da. So ie, ti'n iawn mewn un ffordd, yr syniad yna o gallu ymestyn y sgwrs a cael mwy o bobl yn cymryd rhan, mae o'n rhywbeth fel la, ond just... Dwi weld o fatha os na safle we efo stori arno fo neu rhywbeth, a dos na'n box comments o dan y stori yna, wel, ti'n gallu creu un ar branch iddo fo. Ie, so mae fatha niw instant comment thread, really, ti'n Ie, na... A ti'n gallu gwahodd pobl i'r thread yna hefyd. Dwi wedi gwahodd y lolfa a'r cyngor llyfra a Gwarth Gomer i un o sgyrsiau fi, a dyn nhw heb di ddod i fewn iddo fe eto. Falle bod nhw ti just o flaen y curve. Dwi'n meddwl fod nhw ofn. Dwch i wrando ar y sgwrs ar Branch. Be oedd y cyfeiriad eto? branch.com/hackiaith. Iaith. So, dwch ar hwnna. Oes ar gael ar gyfer hwnna i Kirsten? Na, mobile friendly ar y funud. Ar Safari, mobile browser. Ceta. Yn gyflym, gan bod ni wedi cymryd eich amser chi wrandawyr annwyl, da ni'n mynd i gloi, rwan bod ni'n mis Ionawr, mae hynna'n golygu, da ni'n llucho allan y cherry brandy liqueurs, a da ni'n tynnu fewn y dumbbells. Da ni'n llucho allan y pwdyn dolyg, a da ni'n dod ar kettlebells fewn. Ar aelod griw yr haglediad, sydd wedi wneud hyn yn dechnolegol, di Bryn. Mae Bryn wedi bod yn flasho ar y gwe gamra fan hyn. Ti wedi bod yn flasho dy Nike Fuel Band. Ie, dwi'n meddwl chris ti'n chwanegu'r tamad dweitha na. Dim just... Dwi'n mynd, beth ti'n meddwl dwi'n? Kettlebells? Dwi'n mynd kettlebells? Beth ti'n meddwl? Postio pethau fain, dwi? Ie. Yn anffodus, na. Ond, oedd y Nike Fuel Band, a dwi'n licio'r ffaith bod Iestyn hefyd wedi bod yn dweud, o'n i quite fancy un o'r reina, ond mae'n siŵr bod nhw'n dod â'i newydd allan cyn bo hir. So, Bryn, a be mae'n neud, a be ti... Ie, dwi'n gwybod, dio ddim fel bod o'n newydd sbon ar y farchnad, ond mae'r syniad yn ffordd o gamifio dy fywyd i. Yn union. So, beth yw mwyn y lai di pedometer fancy ma Nike wedi adeiladu. So, dych chi'n gwisgo fo ar eich braich, a mae o yn mesur faint o symud o gwmpas dych chi'n neud mewn diwrnod.
Mae'r accelerometers a ballu yn y dyfais sy'n mesur faint o galad ych chi'n troed lawr yn y ddaear. Os da chi symud y sydyn, mae'r accelerometer yn amlwg yn symud yn gynt. A mae o'n gweithio allan o'r data na gyd faint o actif ydych chi bod, faint o symud o gwmpas ydych chi bod yn neud. Mae'n trosi y rhif yna mewn i be mae'r galw'n fuel points. A mae'r syniad efo hynny di bod o'n gallu, bod o'n wedyn yn datblygu ffordd o cymharu be mae un person wedi neud allan jyst yn cerdded efo rhywun sydd wedi bod yn y gym trwy'r dydd. Mae ffordd o gallu cymharu'r ddau yn mewn ffordd teg i'r ddau person. Be 'di'r apps, be 'di'r interface ar hwn? Sut wyt ti wedyn yn gweld y info di? So ar y band i hun, be sy'n yna di botwm, a ma' panel LEDs bach sydd yn fflachio fyny dweud be 'di'r sgôr. So, ni setio target ar gyfer eich hun, dwi wedi setio ar fyny di 2,000 o bwyntio bob diwrnod. A dyn fel ti'n mynd o gwmpas dyddi, ti'n chi codi dyfraich, pwysio'r botwm, a mae'n fflachio fyny be 'di'r sgôr fyny at y pwynt yna. A be sy'n od i fi, dwi'n dod i sefyllfa lle dwi'n cyrraedd y station y bora, dwi'n edrych ar faint o pwyntiau dwi wedi cael yn barod, a dwi'n deud, sut allan neud y rhif yna fwy? A dwi'n gweld yn hun yn neud pethau fatha cymryd y grisia yn ytrach na mynd yn y lift. Cerddad o'r station i'r gwaith yn ytrach na cymryd y tiwb. Mynd am walk amser cinio yn ytrach na mynd i ac jyst cael bichdan bach yn ytrach na eista mewn bwyty. A hefyd i fi, chos dwi wedi bod yn defnyddio'r apps eraill fatha ar y ffôn a ballu tracio fatha be dwi wedi bod yn neud a ballu. A y problem i fi oedd, o'n i bod wastad ar ôl rhyw wsos pythefnos yn meddwl, ffain, hyd i'n pwysio bwt o mynnau, dwi'n gofio neud o, dwi'n anghofio neud o unwaith, a wedyn dwi'n gorfod, dwi'n dweud, pam dwi'n bodron. Dwi'n tynnu yr friction i lawr arno fo, so bod o'n digwydd heb i fi'n gorfod meddwl amdano fo. Wedyn, fel, be mae'n wedyn, mae'n cysylltu wedyn dros Bluetooth i'r ffôn, a mae'n rhoi'r data oddi ar y band i gyd ar y we. A wedyn ych chi cael achievements a ballu, so ych chi'n hel dros 10,000 o bwyntiau, mae'n un peth, ych chi'n cael dros 50% dros y target am y diwrnod, mae'n rhywbeth arall, a ych chi'n cael streak, so ych chi'n mynd am mwy o 3 diwrnod o curo'r target, ych chi'n cychwyn streak. A mae'n siŵr i, fel ti'n dweud, creu gêm o'r syniad, creu gêm o'r bwyd, sydd yn meddwl bod pobl mynd i fod yn fwy o ddiddordab. Ie. Y peth arall hefyd ydy mae'n creu rwydwaith cymdeithasol efo eich ffrindiau. So, rydych chi rhannu sgôr efo pobl chi'n gweithio efo. So, cystadleuol hyd yn oed wedyn? Yn union. A hefyd, be chi'n gallu neud ydy, mae wedyn hefyd yn mae'n cysylltu fyny efo i Nike Plus Running app nhw, sydd gallu postio mae'r Nike Plus Running yn gallu rhoi neges ar Facebook iddo chi a dweud dwi wedi cychwyn run, a mae pobl yn gallu rhoi like ar Facebook, a mae hwnna wedyn cael trosi i cheers ar yr app fel dych chi redag. So mae pobl dweud, you've been cheered by 15 people fath o beth. Ond nid hwn oedd yr app, fi'n gwybod Iestyn os o ti wedi gweld hwn, achos bod Lance Armstrong yn neud lot efo Nike, dwi'n cedi oedd o'n un o'r lleisiau, oedd yn annog ti pan wyt ti'n redeg. Oedd. A dwi'n eitha sicr bod yn digwydd sy'n o'r Dwi heb di clywed fo ers hir ar Nike Running app. Beth am hynna? Dwi'n meddwl fod nhw wedi, efo'r un o'r updates, mae rai fod nhw wedi tynnu lais o ddianno fo. Wel, pwy sy'n eisiau cael eich cefnogi gen rwy'n sy'n deud, stick it in your veins! Mae o'n... Eto, dwi'n gwybod os gimmick dio tan eitha weithio yn hir dymor i fi. Dwi'n sicr yn
mwy, cerdded a neud mwy na dwi wedi bod yn neud ers i fi wisgo fo. Achos bod ti'n Reit, so- bod ti'n mwy ymwybodol yn efo, falle. Wel, yn union, Bod o'n tynnu sylw ti. wel, gwn i weld, t'od, os fi dal teimlo'n y ffordd dan efo mor i fus. Diolch yn dyfais perffaith, mae'n beth sy'n really, mae o'n, efo dyfais sy'n symud, efo pobl yn symud ag i gymaint, sy'n chi'n disgwyl bod o'n gallu pweru i hun. Da chi'n gweld watches a balli sydd yn O, ie. gallu pweru efo pobl yn symud. Sy'n ei mwy o synwyr i fi os ydy'n dyfais gallu just cadw i hun yn fynd. A hefyd, di o ddim, mae o'n water resistance, ddim waterproof. Ie, dyna dwi'n ddisgwyl amdan. Yr un waterproof. So, ie. Wel, So, so ti'n gallu cael ei wisgo fo- nofio wedyn? So hynna, Yn union, awesome. yn union. Mae'n deud, chi wisgo fo i, yn y cawod a falle, ond i ddim i fynd i nofio falle. A dwi'n meddwl, sa gallu neud o yn dyfais sydd yn wir yn ofo, chi fynd o i rwla, chi'n neud rhywbeth i bobl. Ie. Dwi'n meddwl sy'n neud o lot mwy defnyddiol. Dwi'n cofio be o'n i really... Bach yn bulky hefyd, ydy'n un peth arall. Ond eto, Ie. dwi'n meddwl, o'r genhedlaeth gyntaf neu ail, Ie. mae o'n ystad lle mae o'n just yn tynnu neu chi meddwl, gorau meddwl llai am cadw trac ono fo, sydd fel bod chi mwy debygol o ddefnyddio fo. Ie. A hynna di'r peth dwi'n licio amdano fo. Faint o aml ti'n gorau chargio fo? Ar y funud, dwi'n chargio bob 2 ddiwrnod. Okay. A dwi'n eitha sicr sy'n gallu mynd am 3 heb i chargio fo. Mae'n eitha chargio dros nos, diolch yn... Wel, dyna un peth arall fys o'n i'n disgwyl efo'r fersiwn newydd. So, yn para hirach yn fod mae Jawbone ag Fitbit efo rei erill. Dyn nhw'n efo'r OLED display arno fo, ond Ie. mae heini batteries ein yn para tua pythefnos, dwi'n meddwl. Wel, hyn ydy'r peth. Dyna pam dwi'n meddwl fysa'r syniad ma bod o'n chargio ei hun fel dych chi symud yn syniad mor dda. Brilliant. Ie, y wahaniaeth efo hwn hefyd fod o'n dangos faint wyt ti di wneud a dydy'r lleill ddim t'wod, ie. efo'r sgrin. So mae'n da, ti'n gwybod, dam, dwi heb di wneud llawer heddiw, well i fi wneud rhywbeth. Ie. Yn unig, a dyna bod dwi'n meddwl pam bod o'n mwy boblogaeth na'r pethau fatha'r Fitbit. Mae chi gofio... Mae'r Fitbit, mae chi gofio pigo fyny ar ydyn bocad, ond efo'r... Hwn mae o'n gwmpas... O, na. Hwna, a diolch yn... So sut mae pobl yn ffindio chdi arno fo? Ys da ni'n mynd i'r running app, neu ys rhaid i ti specifically rhannu stuff efo ni? Sa'n rhaid i fi specifically rannu. Ar Twitter, I have just walked up the stairs. Yay! Mwna lai. A di o'n cysylltu, eto, dwi wedi be- completely neud hwn fyny'n ymhen. Wyt ti'n gallu cael trainers sydd hefo sensors yn nhw neud un peth? Oed. Efo'r redag, oi. Na, mae'n un... Mae yna rei erill hefyd. Mae gen ti'n basketball sydd yn specifically ar gyfer basketball. Ie. Mae hynna'n 190 quid sydd yn gweithio efo iPhone. So mae'r sensor yn yr esgid hefyd. Yn asesu perfformiad. A ti'n cael dy Nike Fuel Plus points efo hwnnw hefyd. A'r peth hefyd, ti'n angen fatha yr trainers arbennig i fi di redag, neu sensor yn y trainers, rydw ti defnyddio just yr iPhone am hynna. O ie, Ond efo'r eto- running app. Ie, ond roed y sensor mae'n rhoi fwy o wybodaeth sydd fel bod o'n mwy... So yn ytrach na bod o'n neud fatha... Mi efo'r gwybodaeth go iawn, ytrach na bod o'n gorau trio dyfalu rei o'r pethau fatha... a defnyddio'r GPS cyn gymaint. Y peth efo fe, dydy o'm hynna o rhad chwaith na di, really. Na di. T'wod, dydy o'm yn mynd i fynd mass market eto, cweit eto na di. Na di. Wel fel, beth ydi, dwi'n meddwl fel bod nhw'n dangos bod na fwy o bobl efo diddordeb yn y peth yma, fel bod y technolog yn cael y well, mi ddoeth o ratach. A dwi'n meddwl hynna fydd yr peth ydi. Dwi'n hannar meddwl newid efo bod o'n oriawr i ydio hefyd, bod o'n just hwnna dwi'n defnyddio. Ie. As ma'n nhw'n gallu rhoi dim o'r sefyllfa lle dwi bron iawn yn anghofio bod fi'n gwisgo fo. Dwi'n meddwl sy'n wych.
Ond a fysa ti'n anghofio bod ti yn, t'mo, i gasglu'r points y pethau, os wyt ti just yn trin fel oriawr? Fys yna'n digwydd yn gallu digwydd yn automatic wedyn. So os ydych chi'n tynnu, y mwyaf dwi'n gorau meddwl amdano fo, lle beth dwi'n debygol o neud o, os bod o'n just yn digwydd, os bod o'n digwydd heb i fi gorau meddwl amdano fo, gorau byd yn y marn ni. Dwi'n edrych ymlaen i gystadleuaeth yn datblygu. Rwyth mae Iestyn yn prynu'r second generation. Yeah. Iestyn has just climbed the Wyddfa again. May Gwilym beat him to it again. Wel, guys, oes na unrhyw, fel da ni deud ar ddiwedd pob pwyllgar haglediad, unrhyw fusnes arall? Oh. Wel, ti eisiau siarad am yr oriawr arall na, sydd mynd dros y wer y funud? Be o'n i wedi gweld oedd y Pebble, sef, basically, ti'n cofio pan oedden ni'n fach ac oedd gen yn brodyr neu'n cefndryd hun ni watches oedd hefo calculators yn nhw. Dyna'r dyfodol. Si, o'n i wastad eisiau un oedd gen Iolo yng nghefnder i, ac o'n i'n mynd, oh my god, dwi'n beth mwy'n cwyl erioed. Dwi wedi bod yn edrych fyny, unwaith eto ar The Verge, mae gen nhw adolygiad o y Pebble, sef smartwatch, sy'n mynd mlaen o smartphone, smartwatch. Mae'r display bechod yn edrych bach fel Nokia o 10 mlynedd yn ôl. Ond, mae'r peth mae yn neud yn edrych yn eitha cool. Dwi'n siŵr os da chi wedi bod yn edrych ar hwn, guys. Ar lle oedd y review? Ar y Verge. Sy'n edrych ar The Verge Pebble Smartwatch. Be dwi'n edrych ymlaen i, be mae'r Pebble ma'n feddwl ydy, pwy oedd yn gwylio Inspector Gadget? No! Da ni'n cam yn gosach i gallu cael Go Gadget Watch. Go Gadget Watch. A da ni'n gallu cael ffôn yn yn watch ni. A bydd o'n awesome. So, ar hyn o bryd, beth ti'n gallu neud trwy'r sgrin ydy, mae'r sgrin yn cysylltu efo Bluetooth eto dwi'n credu, hefo dy ffôn di, ac ti'n gallu darllen dy negeseuon arno fo, ti'n gallu checio pwyntiadau, o'n amlwg ti'n gallu gweld yr amser. Sef gan amla, be mae bobl yn iwsio'i ffôns am dyddiau yma. Just fel watch fawr. Dyn ni yn amlwg ei gweld o, ond mae The Verge wedi bod yn edrych ar, mae'n iPhone app a mae'n Android app, so ti'n gallu cysylltu fyny hefo fo. O beth dwi'n gweld ydi bod yn gweithio'n greit, ond yn amlwg mae angen sgrin well i wneud o bach mwy smart, bach mwy. Achos mae hwn wedi cael i ffundio trwy Kickstarter, hefyd sy'n eitha diddorol. Sorry, Bryn, oedd ti'n mynd i edrych yn yma fyd? Dwi'n eitha hoff o'r stwff Kickstarter a gweld be mae pobl yn gallu ffundio. Mae'n gret gyda'i weld bod stwff yma actually gallu dod o gwmpas. Mae rhywun wedi cael y syniad a maen nhw wedi... A wedyn maen nhw actually wedi neud rhywbeth amdano fo. Fantastic. Mae'n awesome. Mae'n eitha neis, ti'n sôn am bod y Nike Watch di, y Nike Fuel Band angen ni chargio o bob rhywdwrnod. Mae'n deud, Pebble claims the watch will run for about a week on a single charge. Ti'n swnio'n eitha neis. Os ti'n anghofio chargio the watch, ddo, mae'n bach o sefyllfa fa. Mae'n edrych yn lyflu, dwi'n credu. Mae'n edrych fel rhywbeth swn i'n really hapus i wisgo. Ond beth sy'n digwydd wedyn ydy, hwn di just yr genhedlaeth gynta, bod na lot mwy i ddod lawr y llinell yma o just rheoli pethau. A dwi just really edrych ymlaen at pan da ni'n gallu cael holograms ar yn breichiau. A just stuff really cool. Mae'n gymaint o... Mae'n dipyn o bobl di deud na 2013 fydd y blwyddyn o wearable smart devices. A mae'n gymaint nhw wedi dod allan yn barod. A mae pawb yn meddwl, that'll be Apple's next big thing. Mae'n neud sens. Mae'n neud sens. Dyw awyr be fydd o, ond fod ti'n gallu siarad i fewn, eich fod Google Glass, dio? Ie. Google Glass, ie. Ie, fod yn hytrach na fod
na spectols, a mae pobl yn wir isio gwisgo spectols os dyn nhw'n gorfod gwisgo spectols, fod o ar dy fraich, ac fod o fel yr hen TV shows na lle ti yn siarad i fewn i dy... Oh my God, mae'n amar i dy oriawr, ac ti efo earpiece bach yn reid deitha chdi, t'wod, pa ffilm sydd ymlaen yn cinema heno, a wedyn ma'n deitha chdi yn dy glist beth sydd ymlaen. So, yn ytrach na fod ti'n gorau edrych ar dy ffôn, ond faint o hassle ydi o i edrych ar dy ffôn, de. Which ydi, erbyn fyddwn ni 60, fi na un yn y Gymraeg. Dim ond 30 mlynedd arall. Hackiaeth. 2029 neu rhywbeth fel la, a fydd hein i gyd allan, a fyddwn ni just yn gwyno lle mae'r un Cymraeg. Ie. I mean, mae'n greu, ond... Kickstarter Cymraeg i gael Pebble. Ond ie, so dwi'n credu bod hwnna'n un o'r pethau sydd mwy o hwyl am wneud yr haglediad ydy just cael dyfalu. Oh my God, da ni'n byw yn y dyfodol, be geith ni nesa? Mae'n mor cool. Wel, hogie, ar ôl y mwydro mae gyd, a cyfweliad hyfryd gan Gareth, mae'n amser i ni ddeud diolch yn ofnadwy unwaith eto i Gavin Lloyd am roi'r rhaglen mat i gilydd bob mis, a neud i ni swnio bach mewn proffesiynol. Ymddiheiriadau i Gavin ar hyn o bryd, gan bod fi recordio'r haglediad mewn conservatory. So, os da chi'n clywed gryddfan y gwynt, neu glaw, yn anffodus fi ydi hwnna, a nid y byd yn dod i ben yn eich pen chi. Felly, hogies, ni cydau diolch i chi eto. Diolch Bryn. Diolch yn fawr, Sionet. Diolch i ti, Estyn, am ymuno fyny. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. A mi ddedwn ni hwyl fawr i chi wrandawyr tan mis nesa, a diolch i chi am wrando. Ta-ra! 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 And we're clear.